les fossiles, à Gustave Flaubert. Un air humide et lourd enveloppe le monde. Au bord de l'horizon, comme des capes dans l'onde, les nuages rayés s'allongent lentement, et le soleil, immense au fond du firmament, heurtant au brouillard gris sa lueur inégale, sur le globe muet penche son disque pâle. Aucun bruit sur la terre, aucun bruit dans les cieux, que l'oscillation des grands océans bleus. Les granites, se tordant en posture difforme, dans les espaces nus dressent leurs blocs énormes, tandis que ça et là, sur leurs flancs dépouillés, jaunit la mousse maigre et le lichen rouillé. Parfois, un large éclair, échappé de la nuit, sous sa fauve lueur embrase l'étendue, et du monde ébranlé les volcans mal éteints répondent sourdement au tonnerre lointain. Les nuits, les longues nuits, tendant leurs voiles sombres, sur l'ennui du soleil jettent l'ennui des ombres. Seul, au-dessus des mers, la lune voyageant laisse, dans les flots noirs, tomber ses pleurs d'argent. Sur l'aride plateau de ce désert immense, les siècles désolés se suivent en silence. Pourtant, au pied des rocs, au bord du gouffre amer, quelque chose apparut, quelque chose de vert. Cela se courbe au vent ou se tord en spirale. Cela prend au granit ou sur les eaux s'étale. Et de tous les côtés, sous le soleil plus clair, la végétation monte comme la mer. C'est un bruit d'eau et lent qui va des monts aux grèves, frisson des germes nus et murmure des sèves, travail de la racine entr'ouvrant le sol dur, feuillage déployé qui tremble dans l'azur. Près des pins odorants, les cicales et les prêles poussent leurs rameaux droits, bordés de feuilles frêles. La fougère fibreuse et les palmiers touffus se balancent en foule aux horizons confus. Toute force cachée au flanc de la nature jaillit tumultueuse en torrent de verdure. Les arbres à l'étroit descendent des coteaux, les rameaux frémissants s'attachent aux rameaux. Les bois suivent les bois par de larges campagnes et divisant leur cours aux bases des montagnes, dans les grandes forêts tombent échevelées, comme vont à la mer ces fleuves déroulés. Partout, les vents tiédis emportent dans l'espace l'âcre senteur de l'herbe et de la terre grasse. Un nuage flottant d'arômes inconnus sort des bourgeons gonflés et des lobes charnus. Sous le poids du soleil, tout le feuillage fume. Un arc-en-ciel géant se courbe dans la brume. Les sapins monstrueux, de moment en moment, sous leur écorce dure, ont un tressaillement. Tandis qu'au pied des monts, la forêt, sur ses voûtes, sent tomber lentement la pluie aux grandes gouttes. Par l'éternelle nuit des ombrages sans fond, un murmure s'épand, monotone et profond. Des arbres effarés, les cimes entr'ouvertes, dans les hauteurs du ciel font des tempêtes vertes, et l'orage bondit en déchirant les airs, de la houle des bois à la vague des mers. Les deux immensités dans l'espace étendu, ensemble vont roulant leurs plaintes sous les nues, et l'on entend au loin, comme deux grands sanglots, que le bruit du feuillage avec le bruit des flots. Le sable cependant fermente au bord de l'onde, la nature palpite et va suer un monde. Déjà de toutes parts dans les varechs salés se traîne le troupeau des oursins étoilés. Voici les fleurs d'écailles et les plantes voraces, puis tous les êtres mous aux dures carapaces, les grands polypiers qui, s'accrochant entre eux, portent un peuple entier dans leur feuillage creux. La vie hésite encore à la sève mêlée, et dans le moule antique, écume refoulée, sur la grève soudain, parmi le limon noir, une chose s'allonge, épouvantable à voir. La masse lentement sort des vagues humides, un souffle intérieur gonfle ses flancs livides, et son grand dos gluant semé de fucus vert, comme un mont échoué, se dresse dans les airs. Elle monte et couvre les rivages. Sous le ventre ridé sonnent les coquillages. La patte monstrueuse, aux gros doigts écaillés,
s'étale lourdement sur les galets mouillés. Au bruit des vents lointains, parfois la bête énorme tourne son museau grêle et sa tête difforme. Hérissant leurs poils durs, ses naseaux dilatés semblent humer le monde et les immensités, pendant que ses yeux ronds, bordés de plaques fortes, nagent, lents et vitreux, comme des lunes mortes. Hideuse, elle s'arrête, au bout du sable amer, et sa queue, en long pli, traîne encore dans la mer. Alors, montrant à nu ses dents démesurées, et fronçant sur son dos ses écailles serrées, elle pousse avec force un long mugissement qui s'élargit au loin sous le bleu firmament. Par les monts, par les bois aux mornes attitudes, la clameur se déroule au fond des solitudes, et le vaste univers écoute, soucieux, ce grand cri de la vie épandu dans les cieux. Entre deux rangs penchés de collines désertes, un golfe poissonneux ride ses ondes vertes. C'est un large marais qui dort sous le ciel clair, reste des grandes eaux oubliées par la mer. Des madrépores blancs garnis de coquillages, d'une frange nacrée entoure les rivages, et l'éponge poreuse, attachée aux îlots, ouvre ses boucles d'or à l'écume des flots. Dans les algues, au loin, par troupes répandues, avec leur dos bombé cheminent les tortues. Les crabes inquiets, dont les doigts ont des dents, se glissent à fleur d'eau sous les rochers pendants. Tout rampe et tout frémit sur la plage isolée. Et, dressant jusqu'au ciel leur touffe amoncelée, près des minces bambous, enflés de nœuds égaux, les amis affleurés couronnent les coteaux. Le temps est calme et pur, le sein des brises douces, sur les rochers velus fait frissonner les mousses, tandis que le soleil, étalant tous ses feux, s'écrase, épanoui, dans la blancheur des cieux. Tout à coup, s'élançant des cavernes profondes, une secousse forte a remué les ondes. De longs cercles moirés qui grandissent son corps, en flocons écumeux, se brisent sur le bord. Et, craquant de terreur, les volutes surprises dans la conque des mailles rentrent leurs cornes grises. Une forme lointaine apparaît sur les flots. Elle nage, elle ondule au détour des îlots. Sur ses flancs, revêtus de plaques diaprées, glissent des reflets bleus et des teintes pourprées. C'est un monstre inconnu qui recourbe, en rampant, sur le dos d'un lézard la tête d'un serpent. Tantôt silencieux, dans la fraîcheur des ondes, il plonge son cou mince, armé d'écailles blondes, et, le long de sa gorge ouverte avec effort, les poissons sous la peau se débattent encore. Tantôt, s'entortillant aux branches du rivage, avec sa tête plate, il sonde le feuillage. Puis, le corps dans les flots poursuit, en s'allongeant, sur les palmiers en fleurs les limaces d'argent, où, de leur nid de sable écartant les tortues, fait craquer les ronds entre ses dents pointues. Ah, la joyeuse bête, au gros ventre vermeil, qui se roule dans l'onde et qui bâille au soleil. Mais, du côté des monts, une rumeur s'élève, comme le bruit heurté des vagues sur la grève. Là-bas, à l'horizon, flotte un nuage obscur,
qui vient en tournoyant et tache le ciel pur. Le bruit toujours grandit, l'ombre toujours s'étale, puis le noir tourbillon crève sur les coteaux, essaim tumultueux d'étranges animaux, dont le ventre hideux, sillonné de plis fauves, se balance dans l'air entre des ailes chauves. Leur tête, à forme double, y filant son museau, commence en crocodile et finit en oiseau. Ils ont le corps gonflé, les pattes étendues, et, de leurs ongles tors, égratignant les nus, grands, petits, au hasard, pêle-mêle envolés, courbant les bois touffus, rasant les flots salés, s'abattent lourdement parmi les algues noires. Toute la légion couvre les promontoires, cela grouille et bruit sous les rameaux pendants, et dans chaque buisson luisent des yeux ardents. Cependant sur les eaux, la bête au dos d'écaille s'arrête soupçonneuse et flaire la bataille. Son grand cou, ruisselant de l'écume des mers, comme un tronc d'arbre nu se dresse dans les airs, et les mille clameurs par la brise apportée font monter à sa peau des teintes irritées. Son haleine sonore écarte ses naseaux, un sifflement aigu de sa gorge s'élance. Alors tout se confond et la lutte commence, où, parmi les abois et les glapissements, comme des grains de grêle, on entend par moments sonner les becs rugueux sur les écailles dures. Les ailes frappent l'air avec de longs murmures. Du cercle bruissant, le reptile entouré promène autour de lui son regard effaré. Il bondit sur les flots, il recule, il avance, il fouette l'eau profonde avec sa queue immense, il se roule et secoue en ses vastes élans tout le sombre troupeau qui s'attache à ses flancs. Parfois il semble mort et, comme une liane, laisse flotter son cou sur l'onde diaphane, puis relève soudain, par un jet furieux, sa tête de serpent qui siffle dans les cieux. Rapide, inévitable, il saisit, sous les nues, entre ses longues dents leurs ailes étendues, prend les corps dans ses plis, ou, glissant par-dessous, du bout de son museau fouille leur ventre mou. L'espace retentit de plaintes enrouées, et, piquant le sommet des vagues remuées, le sang noir, goutte à goutte, éparpillé dans l'air, de globules visqueux tache le golfe clair. Mais comme au pied des monts, lorsque le vent d'orage écorche le sol dur et fait, sur son passage, onduler à longs flots les vallons sablonneux, la poussière en roulant s'envole par les cieux, et de ces tourbillons couvre au loin les campagnes. Tels, du bord des marais et du flanc des montagnes, des buissons, des îlots, des ravins tortueux, montent les seins plus larges et plus tumultueux. Tous les becs sont tendus avec leurs dents serrées, tous les doigts, allongeant leurs griffes acérées, cherchent les yeux du monstre, ici, jusqu'à sa chair, l'écaille en quelque endroit laisse un chemin ouvert. Le reptile, ébloui par cette multitude, ramasse tout son corps et gonfle sa peau rude, puis, poussant vers le ciel un dernier sifflement, plonge avec un bruit sourd dans l'abîme écumant. Les bêtes, çà et là, par la vague bercée, flottent, le ventre à l'air et les pattes dressées, ou rampant criant dans les algues du bord. Tandis que, sur les eaux qui palpitent encore, croisant de leurs yeux verts les glauques étincelles, les autres, alentour, font retentir leurs ailes, et du golfe au ciel bleu tordent, en croissant, leur spirale sans fin qui va s'élargissant.
Comme les airs sont doux, comme le ciel rayonne, tout tressaille à la fois, tout fleurit, tout bourgeonne, et des halliers épais s'échappent par moments, un long flot de parfums et de bourdonnements. Dans les rameaux touffus sonnent des voix nouvelles, sur les immenses nids battent les grandes ailes. Le monde, enveloppé d'un sourire joyeux, reluit au soleil clair, et la vie en tout lieu étale, adoucissant la rudesse des formes, sa pompe est gigantesque et ses grâces énormes. Tout est calme et splendide, et porte la beauté dans sa force première et sa sérénité. Le bananier puissant, qu'aucun souffle n'incline, sous l'ombre d'une feuille abrite une colline, et les lourds papillons d'azur et de carmin, au bord des grandes fleurs, se posant en chemin, répandent avec bruit sur la mousse sauvage les calices profonds où tient l'eau d'un orage. Partout, l'orchis vivace, à l'écorce montée, des antiques rameaux couvrent la nudité. Au tronc rugueux des pins flottent des grappes roses, et, secouant en l'air ses corolles écloses, la liane se roule en cercle tortueux, tandis que, par endroits, ainsi qu'à monstrueux, fait jaillir en bouquets de ses bulbes ouvertes des feuillages légers comme des plumes vertes. Cependant, l'araignée, aux pieds maigres qui fuit, noire, épaisse, velue, attentive à tout bruit, d'une montagne à l'autre étend ses longues toiles, où la rosée éclate en humide étoile, et l'aile embarrassée aux mailles des réseaux, comme des moucherons se prennent les oiseaux. Sur les sables luisants de bave argentée, des limaçons bossus aux cornes dilatées se traînent lentement. Les fourmis, en troupeau, par d'obliques sentiers gravissent les coteaux, tirant avec effort vers leur grenier en cône la date violette et ses bananes jaunes. Sous le dôme plissé des larges champignons dorment les grands lézards et les caméléons. L'abeille au creux d'un cèdre abattit ses cellules. Aux pointes des roseaux tremblent les libellules, mais les seins bruissants qui prennent leur essor tourbillonnent dans l'air comme un nuage d'or. Des roches de mica les cimes à facettes, près des mornes granits font briller leurs paillettes, et la terre féconde, ouvrant son sein vermeil, pour aspirer la vie et boire le soleil, montre de place en place, à travers sa peau sombre, ses os de marbre dur et ses veines sans nombre. Mais au-dessus des bois, l'un l'autre s'appelant, deux oiseaux d'écarlate, au vol étincelant, se suivent dans les cieux, fendant avec leurs ailes de l'espace azuré les vagues éternelles, puis, glissant de la nuit, ainsi qu'un large éclair, s'abattent à grand bruit sous le feuillage vert. Les cris rauques et perçants de leurs gorges gonflées expirent mollement en cascades roulées. Leurs yeux ronds semblent d'or, mille frissons joyeux font, sur les sables fins, palpiter leurs pieds bleus. Et, dans le tourbillon des ailes qui frémissent, leurs becs impatients se cherchent et s'unissent. L'air est chaud, le ciel lourd, de moment en moment, les buissons autour d'eux s'écartent lentement, et l'on voit flamboyer leur plumage superbe, comme un rouge incendie, entre les hautes herbes. La nuit, comme une mer, s'étale dans les cieux,
Seul le fait indécis des bois silencieux se découpe, plus noir, sur l'immensité sombre, et la forme et le bruit vont s'effaçant dans l'ombre. Parfois, épanoui à l'horizon lointain, une étoile s'entr'ouvre et se ferme soudain. Et la terre, étouffant sous les ténèbres lourdes, soulève son flanc large avec des rumeurs sourdes. Pourtant une lueur, vague et douteuse encore, du firmament obscur vient effleurer le bord, et la lune d'argent, qui dans les ombres nage, s'élève par degrés, de nuage en nuage, faisant neiger au loin, comme des flocons blancs, sa lumière glacée au reflet vacillant, qui, sur les vallons creux et les grands promontoires, palpite en s'accrochant aux aspérités noires, comme un monde inconnu qui se dévoilerait. Toute la plaine alors sous les cieux apparaît, prés larges où cent ruisseaux croisent leur folle course, nénuphars endormis sur le cresson des sources, étangs silencieux, tout hérissés de joncs, où les oiseaux pêcheurs ont cessé leur plongeon. Mais parmi les roseaux, dressant sa taille énorme, dont un rayon de lune ébauche au loin la forme, une bête velue et qui souffle toujours, rumine gravement sur ses 4 pieds lourds. Sa crinière foncée a des touffes profondes qui flottent à son dos comme de noires ondes. Sa tête est formidable, à chacun des côtés tombe une oreille large en flocons argentés. Comme un double croissant, 2 défenses d'ivoire, du mufle qui s'allonge écartant la peau noire, se tordent vers les cieux. Et, pendue en avant, la trompe monstrueuse oscille dans le vent. Son gros ventre, fouetté par les herbes humides, sous la brise qui passe ondule avec des rides, et l'ombre de son corps tremble sur les gazons, tandis que, se courbant en vagues horizons, le sommet inégal des collines lointaines semble un troupeau difforme accroupi dans les plaines. C'est une nuit tranquille où la nature dort. Tout à coup, réveillé par quelques vents plus forts, le monstre se remue et roidit dans la brume l'effrayante longueur de sa trompe qui fume. Puis son cri large et dur qui traverse les airs se roule en mugissant par les vallons déserts. On entend ce bruit dans les glaïeuls sauvages palpiter mollement les vastes marécages, où les lézards glacés et les lourds pélicans font, sous leur ventre épais, sonner l'eau des étangs. Le monstre beugle encore, soudain battant des ailes, 1000 oiseaux inquiets sortent des buissons frêles. Ils viennent alentour, par le somme engourdi, heurter leur vol aveugle à ses flancs arrondis. Tout se lève à la fois dans les clairières sombres, et, sur le bord du ciel, passant comme des ombres, là-bas des cerfs géants au bois démesuré, le brouillard douteux bondit s'effarer. Voilà que s'éveillant, sous les étoiles pâles, l'horizon montueux tremble par intervalles, et les mornes coteaux de leurs bases arrachées se suivent lentement parmi les joncs penchés. La plaine, sous leur poids, s'ébranle tout entière. On dirait des pieds lourds qui marchent sur la terre et qui frappent ensemble à coups multipliés. L'eau jaillit des marais et les bambous, pliés comme sous un grand vent, craquent par les campagnes. Elle vient, la troupe des montagnes, et dans les longs détours du sombre défilé, chaque cime est vivante et les monts ont beuglé.
Ô monde disparu, ô siècle, ô ruines, comme le voyageur au versant des collines s'arrête et voit sous lui s'allonger à la fois les vallons frémissants, les fleuves et les bois. Science universelle, immuable pensée, à vos plus fiers sommets mon âme s'est bercée, et, cherchant du passé les chemins inconnus, sur vos rochers glissants j'ai posé mes pieds nus. J'ai vu sous moi, comme une mer qui passe, la vie, aux mille bonds, se rouler dans l'espace, et, ruisselant encore des baisers maternels, tous les mondes sortirent de ces flots éternels. Au choc des océans, aux éclats du tonnerre, l'être tumultueux étreignait la matière, tandis que, partageant les générations, les déluges tombaient sur les créations. Toute forme s'en va, rien ne périt. Les choses sont comme un sable mou, sous le reflux des causes. La matière mobile, en proie au changement, dans l'espace infini flotte éternellement. La mort est un sommeil où, par des lois profondes, l'être jaillit plus beau du fumier des vieux mondes. Tout monte ainsi, tout marche au but mystérieux, et ce néant d'un jour qui s'étale à nos yeux n'est que la chrysalide aux invisibles trames, tout sortiront demain les ailes et les âmes. Comme un germe fatal par la vague apporté, au bord des grandes eaux quand l'homme fut jeté, il roula, vagissant, sur la plage inconnue. La pluie aux flots glacés inondait sa peau nue, et la foudre sonore, en passant dans les airs, frappait son large front de ses rouges éclairs. Les fleuves gémissaient dans les vastes campagnes, les animaux hurlaient au sommet des montagnes. Parfois, le ciel immense, éteignant son flambeau, sur son sein haletant pesait comme un tombeau. Et, autour de lui, tels que des geôliers sombres, les éléments grondaient dans le gouffre des ombres, tandis qu'à l'horizon noir et silencieux, des astres palpitants s'ouvraient comme des yeux. Il se traîna d'abord sous les forêts désertes, dont les dômes flottaient comme des tentes vertes. Puis, quand la faim première aboya dans ses flancs, de lieues sauvages il secoua les glands. Arrachant au bambou la liane en spirale, il serra sous ses pieds l'écorce des sandales. Et, pour tout vêtement, sur son dos large et fort, attacha des grands bœufs la peau fumante encore. Il s'étendait, la nuit, sous les cavernes creuses. Là, durant le frisson des heures ténébreuses, peuplant de son effroi l'immensité des cieux, dans le bois et la pierre il se tailla des dieux, fit couler sur leur corps la graisse des génisses, et, tout noirci déjà du feu des sacrifices, les prit pour compagnons de ses rudes travaux, quand sur le flanc des monts il poussa ses troupeaux. Longtemps, pasteur nomade, il marcha par le monde, déployant au soleil sa maison vagabonde, tandis qu'à ses côtés les chameaux, à genoux, dans la citerne fraîche allongeaient leurs colleraux. Lorsque la nuit bleuâtre avait tendu ses voiles, il suivait, par les cieux, le troupeau des étoiles. Et, dans sa langue étrange, au son rauque encore, du nom de ses béliers nommait les astres d'or. Parfois, au bruit lointain des ondes cadencées, sentant battre en son cœur l'aile de ses pensées, il allait éveillant, sous son souffle amoureux, la musique endormie au fond des roseaux creux. Il se penchait parfois sur la berge des rives, rayant le sable fin de lignes fugitives, et la vague et les vents emportaient par lambeaux l'écriture mêlée aux traces des oiseaux. Un jour, il s'arrêta, secouant sur le monde la poudre et la sueur de sa course inféconde, et, dans la liberté de son droit souverain, bâtit sa tente en marbre et ses dieux en néant.
Il fit monter ainsi, jusqu'aux régions pures, le formidable orgueil de ses architectures, et les astres, passant sous les chapiteaux lourds, comme de blancs oiseaux planaient au front des tours. La cité, fourmillante et de tumulte pleine, enferma dans son mur la montagne et la plaine. Comme un serpent captif, le fleuve aux mille bonds se tordit écumeux sous l'arche des grands ponts, et les larges vaisseaux, fendant les flots rebelles, s'échappèrent du port en déployant leurs ailes. Il partit avec eux, par la brise emporté, seul, perdu dans la brume et dans l'immensité. Il visita les mers en prestige féconde, les îlots merveilleux qui flottent sur les ondes, la sirène chanteuse et les monstres marins, dont les naseaux bruyants sont hérissés de grains. Il entendit alors dans sa force superbe hennir les passions comme un troupeau dans l'herbe, et son cœur qui palpite, enflé de sang vermeil, sentit descendre en lui les flammes du soleil. Il aima les tambours, les clairons, les cymbales, la bataille emportée au dos blanc des cavales, l'assaut qui monte au mur avec ses doigts sanglants, les peuples écrasés sous les palais croulants, et la mêlée ardente aux étreintes si fortes que la terre oscilla sous le pied des cohortes, et que l'explosion de l'humaine fureur des vastes océans étouffa la clameur. Le monde était vaincu, le ciel restait encore, comme le bûcheron dans la forêt sonore fait rouler à ses pieds les chênes monstrueux, une hache à la main, l'homme émonda ses dieux. L'idole, chancelant sous les secousses fortes, vit crouler ses bras lourds tels que des branches mortes, et ses dents de granit, rouges de sang humain, comme des glands tombés jonchèrent le chemin. La peur aux yeux béants, pâle fille des ombres, s'échappa pour toujours des sanctuaires sombres, et l'homme, offrant son culte aux molles voluptés, se refléta lui-même en ses divinités. Ce fut le temps heureux des blanches colonnades, quand sonnaient sur les monts les voées des Ménades, et que l'artiste grec, sous son marteau pieux, du marbre étincelant faisait jaillir des dieux. Toute religion, soumise et désarmée, fut dans la grâce humaine à jamais enfermée. Et le poète, ému par le rythme divers, fit un Olympe entier du trop-plein de ses vers. Mais ces divinités que la raison assiège fondirent sur l'autel comme des blocs de neige, ne laissant après soi, parmi les nations, que la froideur du dogme et des abstractions. Bientôt, désabusé des antiques sagesses, l'homme endormit son âme au roulis des ivresses, et, sur des couches d'or, parmi les bateleurs, fit trôner son ennui, tout couronné de fleurs. Formidable festin, où les peuples esclaves, en cadence funèbre, agitaient leurs entraves, quand la prostituée, une patère au doigt, buvait les pleurs du monde à la table des rois. Les grands cirques lointains, où beuglaient les chairs vives, envoyaient des clameurs jusqu'au lit des convives, et, mêlés au parfum du banquet frémissant, parfois comme un vent chaud, passait l'odeur du sang. C'est alors que, penché sur sa débauche sale, l'homme vomit son âme au pavé de la salle, et dans les passions se vautra sans pudeur, comme débarrassé du fardeau de son cœur. La pâle humanité, dans sa stupeur immonde, sans courage et sans foi, s'accroupit sur le monde, étalant au soleil toute ses nudités, tel qu'un lépreux maigre aux portes des cités. L'espoir était tombé dans le cœur en ruine, les sages impuissants reniaient les doctrines, et l'univers, fétide ainsi qu'un mauvais lieu, ne put être lavé que par le sang d'un dieu. Sous le gibet sacré d'où la lumière tombe, l'homme, tout ébloui, se dressa dans sa tombe, et,
le regard fixé sur les sommets lointains, traînant comme un linceul sa robe des festins, il marcha vers le jour. Les pierres inégales mordirent ses pieds blancs à travers les sandales, et, du passé profane expiant la douceur, il sua comme Dieu, sa sanglante sueur. Il broya sous le fer, il tordit dans les flammes sa chair, humide encore des voluptés infâmes, et de sa main luisante arrachant les anneaux, livra ses ongles vifs aux pinces des bourreaux. Pour la première fois, sa pensée agrandie, comprit l'enivrement des pleurs, la mélodie des sanglots éternels, et, comme en un bain fort, martyr voluptueux, il plongea dans la mort. La mort. Il se pâma dans ses caresses rudes, sur son grabat d'ermite, au fond des solitudes. Comme un dernier espoir, il la vit au retour, dans ses rêves la nuit, dans ses pensées le jour. Et, pour hâter le temps des promesses meilleures, mit dans ses doigts osseux le sablier des heures. Parfois, de la montagne il descendait pieds nus, prêchant la loi nouvelle aux peuples inconnus. Les guerriers s'arrêtaient au fort de la bataille. Le chef aux longs cheveux courbait sa haute taille, et, dressé sur le monde, avec ses bras ouverts, l'arbre du grand supplice abrita l'univers. On vit naître bientôt, tel qu'une aube affaiblie, des siècles pleins de brume et de mélancolie, où, seul au fond des cœurs, la foi veille encore, comme sous les arceaux tremble une lampe d'or. Dans le bourdonnement des longues sonneries, les peuples enfantins berçaient leurs rêveries, et, déposant au seuil tout souvenir mortel, engourdissaient leur âme au parfum de l'autel. Pareil aux jours douteux qui, dans les cathédrales, tombent des vitraux peints sur le granit des dalles, la blanche vérité n'arrivait aux esprits qu'à travers la loi sainte et les dogmes écrits. Crépuscule sans fin, baigné d'éclairs mystiques, où les choses prenaient des formes fantastiques. Mais l'homme manqua d'air, l'homme étouffa d'ennui. Et, repoussant le Dieu qui s'attachait à lui, du temple à deux battants ouvrit les portes sombres. Un flot bleu de soleil illumina les ombres, et, debout sur le seuil, jetant au loin ses yeux, il but à plein poumon le vent libre des cieux. Le monde bruissait comme un essaim d'abeilles. L'avenir se levait dans des teintes vermeilles. Il s'élança d'un bond vers le destin nouveau. Là, préludant sans peur à ses rudes travaux, il brisa pour toujours les croyances bénies sous le marteau fatal des grandes ironies. Et sa rébellion, comme un vent furieux, emporta dans l'oubli le dernier de ses dieux. Pareil au noir mineur qui marche sous la terre, l'homme accrocha sa lampe au fond de tout mystère, et, pour trouver le mot du fatum souverain, il fit passer le monde à son creuset d'airain. Ces fourneaux où, la nuit, grinçaient des feux sonores, allumaient tout à coup de lugubres aurores, tandis qu'on entendait, dans l'ombre des cités, râler entre ses bras les éléments domptés. Alors, sur ton sein nu posant sa main brutale, nature, il déchira ta robe virginale. Sentinelle immobile au bord des cieux profonds, épiant le chemin des astres vagabonds, du bout de son compas, sur les nocturnes voiles, comme des papillons, il piqua les étoiles. Puis, un jour qu'il rêvait, penché sur les flots verts, il crut voir dans la brume un second univers, et tira, tout joyeux, de la vague féconde, son filet ruisselant où s'était pris un monde. Chaque heure eut sa conquête et son but glorieux. La foudre le gênait, il l'arracha des cieux. Il en fit la colombe au message fidèle, qui prit ses volontés sous le feu de ses ailes. Le grand fleuve, oublieux des loisirs nonchalants,
tourna sa meule lourde au rouage sifflant. Et la flamme rapide à son char attelé, d'un hennissement clair éveillant la vallée, plus loin que la montagne et que l'horizon bleu, dans un nuage épais l'emporta comme un dieu. L'homme connut sa force et, secouant ses chaînes, poussa le cri joyeux des libertés humaines. Sous les débris du temple écrasa les pavois, et pesant dans sa main la couronne des rois. Sur la poudre du sol que son sang a trempé, il écrivit ses droits du bout de son épée. Et pour juger sa cause évoqua sans remords, ainsi qu'un grand sénat, l'ombre des siècles morts. Il fut libre, il fut maître. Ô misère, ô démence, cercle mystérieux qui toujours recommence. Voilà que, maintenant, vieillard au front pâli, dans la satiété de son œuvre accomplie, ployé sous le fardeau de ces 6000 années, il s'arrête, inquiet, au bord des destinées. Sa raison l'épouvante et sa croyance fuit. Sous le soleil qui baisse, il marche sans appui. Et son âme débile, où l'espérance est morte, comme un vaisseau perdu flotte au vent qui l'emporte. Seul, le sage est debout, au seuil de sa maison, et d'un long regard triste il cherche à l'horizon, s'il ne voit pas venir, du côté de la terre, le dernier ouragan plein du dernier tonnerre. Déjà, sentant le jour de ses convulsions, le vieux chaos mugit sous les créations. La nature en travail écume dans sa chaîne, et le vent inconnu qui souffle de la plaine, comme ces cris d'adieu que l'Égypte rêva, passe sur les cités, disant « L'homme s'en va ». C'est le commencement de la grande agonie. Mourons, les temps sont clos et la tâche est finie. Montez tous à la fois, océan irrité. Astres, détachez-vous des cieux épouvantés. Et vous, forme de l'être, à jamais disparu, gigantesques débris que heurtent les charrues, pressez-vous sur la terre, et dans vos lits poudreux, faites-nous une place, ô frères monstrueux. Tout ce qui fut la terre a disparu dans l'onde. Les grands flots ont roulé sur le sommet des monts. Et le vieux lit des mers, où germe un autre monde, sous le soleil nouveau sèche ses noirs limons. Des peuples qui vivaient, les clameurs sont éteintes. Un bruit mystérieux frissonne dans les airs. L'éternel océan, de ses molles étreintes, caresse le berceau du naissant univers. Près de la tombe immense où dort la race humaine, cherchant dans les débris un nid pour ses amours, la nature s'éveille, impassible et sereine, et le temps sans pitié recommence les jours. Comme un grand nénuphar, le soleil immobile, sur les vagues de l'air en trouve sa beauté, et son calice d'Orphée, dans l'azur tranquille, tombait la transparence et la sérénité. La lumière, en tout lieu, semble une eau qui circule. Les contours sont noyés dans les rayonnements, et le jour sans nuage est comme un crépuscule, à force de splendeur et d'éblouissement. Sur le monde enivré glisse une haleine chaude. On dirait qu'on entend, au réveil matinal, quand les bois font vibrer leurs feuilles d'émeraude, sonner joyeusement des notes de cristal. L'escarboucle flamboie aux crêtes des collines. De rubis empourprés, les vallons sont couverts. La brise, en balayant le sable des ravines, d'or et de diamants poudre les gazons verts. Le fleuve diaphane où boivent les gazelles, comme un souffle subtil effleure les roseaux.
et son lit de topaze, aux blondes étincelles, semble un feu pétillant qui brûle sous les eaux. Oh, splendide univers qu'ont rêvé les vieux âges, le monde a fait un pas, tout ensemble a monté. L'être, comme un oiseau, plus libre dans ses cages, jette au soleil le vent et crie de volupté. L'arbre frémit d'amour sous son écorce grise. La sève a, comme un son, des battements joyeux, et répétant le mot apporté par la brise, les feuillages émus chuchotent dans les cieux. Des prés, des ruisseaux clairs, des corolles écloses, les arômes flottants s'échappent à la fois. Dans les parfums épais monte l'âme des choses, l'air s'emplit de rumeurs et de confuses voix. Entr'ouvrant leurs yeux d'or, mille fleurs éveillées regardent doucement à travers les buissons, pendant que les oiseaux, sous les branches mouillées, pour le maître attendu, commencent leur chanson. Il vient dans la lumière, il vient dans l'harmonie. À l'horizon lointain sa grande ombre a passé, et, le sentant venir, la terre rajeunit, tremble comme la Vierge au bruit du fiancé. Il bondit sur les monts, tel qu'un chamois rapide. Il nage dans l'azur, aux grands aigles mêlés. Il marche au fond du fleuve, et sa forme splendide luit à travers les flots comme un ciel étoilé. Son front calme est pareil à la mer sans tempête. Un son mélodieux de ses lèvres fuit, et, comme la crinière ardente des comètes, ses cheveux flamboyants traînent derrière lui. Sur ton aile, au désir, il franchit la distance. Un regard de ses yeux perce l'immensité. Il a l'instinct sublime et la sagesse immense. Sa force est dans sa grâce et dans sa volonté. À l'être universel, il va trempant sa vie. Ses sens multipliés font son esprit meilleur. Et le débordement de son âme ravie retourne en flot d'amour au monde extérieur. Ô terre, il a compris tes clameurs éternelles. Il sait quels mots profonds tu caches ici-bas, sous ce langage obscur des choses naturelles, qu'avec ses sens grossiers l'homme n'entendait pas. Il marche, comme un roi, par les belles campagnes, montre au d'un haletant les ruisseaux écartés, fait un signe à l'abeille ou va sur les montagnes, calmer le grand combat des lions irrités. Il a pour compagnon des animaux superbes qui, sur les sables fins, suivent ses pas aimés, et la petite fleur se hausse dans les herbes pour lui dire en passant ses rêves embaumés. Le monde est son ami, n'étant pas son esclave, des éléments jaloux la colère s'endort. Sur le cratère obscur où glapissait la lave, des essaims bourdonnants tournent en cercle d'or. Les troupeaux, répandus dans les grands pâturages, maître inassouvi, ne craignent plus la faim. Seul le souffle du soir, agitant les feuillages, fait tomber les fruits mûrs au gazon du chemin. De lumière et d'amour la vie est altérée. Joyeuse, elle s'assoit à son banquet vermeil, et dans le bleu saphir de la coupe éthérée, boit comme un miel divin les rayons du soleil. Salut, être nouveau, génie, intelligence, forme supérieure où le Dieu peut tenir, anneau mystérieux de cette chaîne immense qui va du monde antique au siècle à venir. À toi les grands secrets qui, dans l'ombre et le vide, échappaient comme un rêve à l'homme épouvanté. À toi les doux pensées glissant au front limpide comme des signes blancs sur un lac argenté. À toi les bois touffus, les coteaux, les vallées, et tout ce qu'on regrette avec de vains efforts, lorsque le souvenir des heures écoulées, à travers les tombeaux, filtre au cœur froid des morts. Ce n'est pas le vent seul, quand montent les marais, qui se lamente ainsi dans les goémons verts. C'est l'éternel sanglot des races éplorées. C'est la plainte de l'homme englouti sous les mers. Écoute ces clameurs de l'océan sans bornes, qui racontent la nuit ses épouvantements.
Tu frémiras un jour quand, sur les grèves mornes, la vague apportera nos pâles ossements. Ces débris ont vécu dans la lumière blonde. Avant toi, sur la terre, ils ont marqué leurs pas. Contemple avec effroi ce qui reste d'un monde, et d'un pied dédaigneux ne les repousse pas. C'était le peuple ardent, la race échevelée, qui lançait son désir à l'assaut de tes droits, pour atteindre d'avance à ta sphère étoilée. Nos cœurs impatients brisaient nos corps étroits. Nous les voulions aussi, tes destins magnifiques, pour loger ton bonheur, ô frères glorieux, le penseur a bâti des cités pacifiques, le poète a rêvé des îlots merveilleux. Ils allaient réveillant les âmes assoupies, ils montraient de la main l'horizon souhaité, et sous le manteau d'or des saintes utopies, le monde à son déclin couvrait sa nudité. Ils ont bu la ciguë et vidé les calices, sur le gibet infâme on a cloué leur chair, mais elle te souriait au milieu des supplices, et son mort l'œil fixé sur ton calme univers. Ne les méprise pas, les destins flexibles ont posé la limite à tes pas mesurés. Vers le rayonnement des choses impossibles, tu tendras, comme nous, des bras désespérés. Ne les méprise pas, tu connaîtras toi-même, sous ce soleil plus large étalé dans tes cieux, ce qu'il faut de douleur pour créer un blasphème, et ce qu'il faut d'amour pour pardonner aux dieux. Tu n'es pas le dernier, d'autres viennent encore, qui te succéderont dans l'immense avenir. Toujours, sur les tombeaux, se lèvera l'aurore, jusqu'au temps inconnu qui ne doit pas finir. Et quand tu tomberas sous le poids des années, l'être renouvelé par l'implacable loi, prêt à partir lui-même au vent des destinées, se dressera plus fort et plus brillant que toi.